¡Qué bien pueda el consejo de los hombres! ¡Qué bien puede una mujer si va a dar voto! ¡A dar voces! ¿Conocéisme? Vengo tal que mi diferencia os pone contingencia quien soy. ¡No me nombres tu hija! Por muchas razones, y sean las principales, porque dejas que me roben tiranos sin que me vengues, traidores sin que me cobres. Aún no era yo de frondoso para que digas que tome como marido venganza. Que aquí por tu cuenta corre. Que tanto de las bodas no haya llegado la noche del padre y no del marido. La obligación presupone. Tanto no me entregues una joya aunque la compre. No ha de correr por mi cuenta las guardas ni los ladrones. Llevóme de vuestros ojos a su casa, Fernán Gómez. La oveja lobo dejaste como cobardes pastores. ¡Qué dagas novia en mi pecho! ¡Qué desatinos enormes! ¡Qué palabras! ¡Qué amenazas! ¡Y qué delitos atroces! Por rendir mi castidad a sus apetitos torpes. Mis cabellos no lo dicen. No se ven aquí los golpes de la sangre y las señales. Vosotros sois hombres nobles. Vosotros, padres y deudos. Vosotros que no se os rompe las entrañas del dolor y permitad tantos dolorosos. Ovejas sois. Bien lo dice de Fuente Ovejuna el nombre. ¡Dadme unas armas a mí! ¡Pues sois piedras! ¡Pues sois tigres! Tigres no, pues feroces siguen quien roba sus hijos, matando cazadores. Liebres cobardes nacisteis, bárbaros sois, no españoles, gallinas, vuestras mujeres sufrís que otros hombres gocen. Poneos ruecas en los cintos, ¿para que os ceñís estoques? Vive Dios, que de trazar, que son las mujeres cobren la honra de estos tiranos, la sangre de estos traidores, y que osan de tirar piedras, hilanderas, maricones, agujerados, cobardes. Que mañana os adorne nuestras tocas y basquillas
son imanes y colores. A Frondoso quieren ya, sin sentencia, sin pregón, colgar el comendador de una almena de la torre. De todos hará lo mismo. Y yo me huelgo, medio hombres, porque quede sin mujeres esta villa honrada y retorne aquel siglo de amazonas, eterno espanto del hombre. ¡Caminad! ¡Que el cielo os oye! ¡Ah, mujeres de la villa!